comiendo. Hola chicos y chicas, bienvenidos a mi canal, los tutoriales de Cuca. Hoy les enseñaré a hacer 3 recetas de slime fácil y sin volar. Estas 3 recetas de slime me las dieron mis amigas de la escuela. Bueno, y se supone que a ellas también les salieron. Bueno, hoy vamos a ver si a mí me sale. Empezamos con el video. Para la primera receta que se necesita es goma de pegar transparente. La mía, en este caso voy a usar poligoma, azúcar, yo lo tengo en sobrecitos, un bol o un platito, una cuchara o algo para remover. Vamos a poner la goma de pegar en nuestro bol. Bueno, vamos a poner toda la goma de pegar en nuestro bol. Bueno, depende de la cantidad, porque yo la voy a poner toda porque me está quedando poquita. Está quedando poquita porque ya usé para varios slime y bueno. Después de ir poniendo el pegamento en nuestro bol, vamos a ir poniendo el azúcar de a poquito y vamos a ir el azúcar de a poquito y vamos a ir poniendo el azúcar de a poquito mientras vamos a ir revolviendo. Yo lo voy poniendo con mi cuchara. La mía va teniendo como una consistencia de slime más o menos durita, pero recuerden que si no les está muy aguada tienen que ponerle más azúcar. Ya se me está haciendo. Esta receta no me salió, pero bueno, sigamos con la segunda receta. Una receta que se necesita es un bol, goma de pegar, yo para este caso es de color, algo para revolver y agua con jabón en polvo. Bueno, lo que primero se necesita es poner el pegamento y no funcionó. Esta receta tampoco ha funcionado. Bueno, para la tercera receta de slime se necesita un bol, algo para remover, pegamento, yo para este caso voy a usar blanco, plástico. Después vamos a necesitar la misma de color, la que hicimos con más adhesivo. Sí, bueno, voy a usar esta porque como es adhesivo bílico, capaz que me ayuda a tener una consistencia de slime durita con esta. Bueno, y después se necesita agua con jabón en polvo. Voy a usar la que usé en la receta. Bueno, vamos a ponerle la cola blanca. Ya se la puse. Bueno, la puse poquita. Bueno, entonces una vez que ya le vamos a poner la cola blanca, le vamos a poner esta cola, teniendo una consistencia de slime así tan. Pero esta receta tampoco me ha salido. Esta receta no me ha salido. Parece que mentira, están mintiendo. Entonces, bueno, igual no se preocupen porque mañana vamos a hacer otra receta de slime fácil y sin borax. Así que esperen hasta mañana, que mañana vamos a hacer una receta que yo había probado, pero no tenía la cámara para grabar. Y bueno, yo quiero grabarlo